taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. The champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions. Rising up, back on the street, did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's deep, eye of the tiger, it's the thrill of the fight. Rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and is watching us all with the eye of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging tough, staying hungry. They stack the odds till we take. Zelena stranka. Čekaj bre, Sulju. Ovaj nije probao. Nije probao Ja imam smo dva drugara, znaš. Da. Najveći lopov na ribu. Najveći lopov na ribu. Dobar dan. Borovo, pazi ekipu Borovo. Gdje si vi? Dobro, sad? Hajde još. Daj mi. Ovo je izgubljena utakmica, sigurno. Ajde, tu kod ja.
Ko bio? A se već Dacă ești dirga, contraș, hai că izgubea la... dacă e contraș, tu kako? Partea asta, dacă e contraș. Copilul spune că e već sa stolul izgubljen. Pa uvijek mu uspješta pe špekulancije. To je okrugla. To je okrugla. Gleda da je to mu je čime priča, ali gleda. Ovo je pušta i to. Vidite, sve pušta. Ja sam bih rekao po kojima oni da. Pa je onaj... Kako ću još čuti te rezultate? Ua, Matejo, ua! Așa în curte că să fie să mai trec. Hai, hai. Ua, ua, Matejo, ua! Nema ga na Marakanu. Bravo! Ce mai ghitea tu de ieri? Ne treba, ali je prirodno. Trani. Ajde, bre, nije mi ni rekao. Majke mi ti se čuo. Saviću! Glasa sam gore. Glasa sam gore kad neko. Bravo! Da sam igre bolje nego kod kuće. Hvala, Mikko se izbacio opasno. Ajde, Javore! Ave, Ivice, pa čija kopački ili ranac? O, ajde, Bojane! Bravo! Așa lopte, Bojane, ja sam, așa, așa da. Ja je... Evo ga, evo ga. Dođite zajedno. Evo ga i tu.
Uvedu me prikriv da dođem. Jedno je lijepo ime. Jedno la Za bodova. Ajde, Željko, priđi mu. Da ti baš čak, rekao, baš s njim budite nje. Aj bre, konju jedan bre, majmune! Majmune! Sudija, majmun, daj karton! Karton, daj! Imaš karton bre, imaš kartone bre! Tam me gledaš! Pas, pate. Padi bre. Azad. Jođo. Jođel, iđu gol. Gleda ko tele ušale na vrata. Gleda ko tele ušale na vrata. Ще поди зbog. Kad sam igrao iz Miloševa pa smo primili kontratu iz Bilo četvrta Miloševa, 600, 7. Ne, A ko je najbolji sada to? Kako? Ajde, provezala za kup. Ima veze, jer je Jojić još jedan dobio crveni karton danas za kup igrao. Sam jako ne drži. Eto, viene Lasa za Niš. Trigiću, navijaš na sve što ovdje kamere, to je ništa. Da kapita. Ovaj delegat. Šta mu rekao Karol? Da ne komentariši, da mu znaš ko je šta, kako je nešto. Pa da li su voljeli? Pitaj Boga gdje je. Jođa. I Jođa. Gdje, vidiš da je dobio dozvolu? Ajde kad tu da baga. Dobio dozvolu. Ajde da se to kupio. Dali pare. Kada sa Željkom, Hari? Aha. Naš Željko... Dobio bre, on dobio. A bre, ne znam. Gdje bre? Pa je to pisao. Ha? Ovo je kup. Nemam. Tamo nema. Ne igram niš. Dovi, Karol. Evo gola. Evo ga, evo. Daj vam da vidim. Prijatelji, izvini, nisam ja štampao ovo. Ja nisam mu napisao njegovo ime. Da, pravo da bome. Evo vidiš da ima pravo. Bravo! Da ne vaše kartone iskupao u ovoj prvenstvu. Oni korektor bore do bude. Pa Miloševa. Izgubili kući. La prazna. Uvek fađer ne stiče. Uvek ala. Ako. Pošao idu šta vi. Dobro, vamo nije decidirano. Bravo sudija! Bravo, sudija! Ima pravo. Koji to tumači da
Gol, ide, gol! Ne može. Ide, bravo! Još jedna tako. A sad, i ođo. Op! Posprti. I ođo. Bravo! Epa je dobra. Znate kolega! Evo, to je taj koji je. Bravo! Ajde, ajde! Odlično! Ide, bravo, ajde! Ide u čest na centar! Teo, bravo Teo. O, Kraguljac. Out. Akana! Vidi ga greši. Ne znam, vidi ga. Ajde. Ja udam vidim. Ja udam vidim. Ja udam. Ama što ka bre tu šiši, alaj sam sad. Ne dođe u Rimaru. Što ke seri? Ali vidim. Dani! Ko je najcrkakačku kosu bre? Zeleni. Ko je najcrkakačku kosu zeleni? Čije to je? Aha, to je Đorđe. Bobek. Senior. Pa na Đorđeta unuk. Aha. Nemoj zeba. Max. Gigo uz liniju, Gigo. Gigo. Ja ovdje Bojane. Čekaj, mersi ne idite. Ja ovdje gleda komuna. Go! Priđimo! Za nama. Bravo! Luka!
Come cavolo abbiamo? Padne kare odbrana. Zorana gata jako. Aha! Bravo! Bravo! Ciągle łaga, my zobaczymy! To co rozbiorę? Gdje prike? Ajde bre! Ai, vai ravnoteže, pa punjel žal. Dobro, drži ga onda. Hajde, zlazi se, hajde! Mama po svinu. Ajde, dole mala mrdnja! Berer! Berer! Već Slobodan je, samo ja se djelim na ti. Karma lajto, kontiri se penal, viš da penal. Hala, vă scupate cu cod. Iară? Oane, desface-te o țară! Ajde! Mogu se presjediti što problemu mati. Ajde, bre! Bravo, bravo! Ajde, Mat! Izađi na njega!
Ajde! Malo pre! Sad smo opet dobili 5 Bravo. Za koga napravimo? Ua, Mateja, ua! Bojane, još maj brz, Bojane, bravo! Bravo! Idi! Finta, bravo! Ustani na to! Ustani na to! Ajde, evo uzmite igrače, bre. Bravo, bravo, Kagulja. Idite vi. Polako, polako! Jači si od njega, jači. Bre, majmune jedan, bre, ti. Što ovaj ne svira odmah na prvog? Što ga udaraš, bre? Što ga udaraš, bre? Oni bre drugari bre. Mare, lijepat ću ja tebi, mamu. Gdje sad, ajde, jedite se super mi zebama. Prošle godine u Milošev Pesticu u vrat mu udario. E pa sad idi kod njega pa mu ti kaže. Pa to mu kažem. Kaži da je Jebo si Dule. Ja mislim da je drugar. A, drugar. Drugar udara ga sleđa, drugar. Hem ti ja tako od drugara.
Ide, bravo, bravo! Paul tu! Paul! Bravo, bravo, uči. Daj mi što? Igre! Ovo ti je! Što podižu? Paul! Dižu polu. Kažeš Željko, udaraš me još jednom ima da te udari. Prošle godine umio sam pesmicu Ali u glavu. kaži Željko, kaži drugari ili puzdovani kakav. Udariš mi još jednom, ja te na nas. A viš kako psuje? Još on psuje. Ajde, Butke! Ajde, Guđo! Gol! Kažu prilike 3 sata. Čo je Bojane? A dobro, ja ću da zovem ranije. Da kare samo na gol malo. Nemam pojma. Dobro. Nemam pojma. Radiša, Iliđin, Partizan. Isti. Ja udal. Pa tako, pol 5, 15 do 5 si podborio počeo. Samo znaš što mi treba? Ne, ni obračun ni kovert od prošlog puta da mi spremiš da odnosim žutu. Zato što ide Ninko i niko ne može da uče preko nas. Ajde, ništa se ne uči. Idi, bre! Ua! Ej!
Ajde bre. Bravo! Daš ovo! Magi, slikuje. No snimu ja. Navika Srki. Daniel, ovaj sedmica čije? Mičko. Ne, 69 ili 68. Bravo! Šutite na gol, bre, jebove. Total mikro, Banjan. Total mikro. Halo. Ej. Oj, bre, u starima se bavim. Do 5 sati traje. Da. Aj vino aici unde sunt tribini aici sunt. Da. Hai. Važi, čao. Gdje vam spremi, bre, dok sve, bre, da... Šipso! Ne, puno dobro. Toto je ovo, kad domo. Ajde! Bravo! Što mu moraš Bojano, gurni odmah! Ajde, Igore! Bravo! Non treba Za njega niko ne vidi.
Bravo! Ajde, šut, šut! Dole sudio štetu ime. Vidim, nije bio penal ovdje, Latki vera Дома ко мне. Pa da. Kad rekamo je Bravo, bravo, sudija! Bravo! Bravo, sudija! Bravo, sudija! Da. Na Vicerja gol, kada ga ne zbera s njima ništa. Ora, podrška te dela. Kazani prostor. Ko zna da šutira, bre, ej! A? Nema gol papija. Daju se kameru.
Bravo, bravo! Ajde, ja dam se. Motivacija. Da. Hvala drugare, druže. Izbaci ga napred! Eu să mă duc și ne vedem pe urmă, ne auzim tu. Ajde, čao. Ćao. Ajde bre, Đuzore, sviraj kurtu, šta si svirao, ovo jebo se, Rimski, Papa, Dreve. Bravo, bravo! Kako bilo nužno? To svirao. Dobro sve lakše. Dacă nu dă niciun gol, pe urmă mai producești. E trag frumos. Objasni mi sada. Bravo! Пригля,
A što plaćaš ti, a? A manje da ide da nešto. Još malo. Moj Kakiću, slušaj Kakiću. Jel vam ide? Kakiću. Sudje treba da napravi vratni teren. Oni faul je bio uopšte, kad faulali su meni. Mlad duh je jelo, od uvijek kako se ono. Ja sam neutralno, ali džuka, ali stvarno sam... Ajde, ne vidim, čao. Pa nije to filijali. Čao, ide. Bravo, ajde! Ajde! Ako je sad igra kad je faul, Šta si ti vidio? Oni tamo treniraju. Trajno vino. Bravo! To! To! Ajde Guđo, bravo! Šta je? Žuti! Pa šta ga diraš? Pa šta ako ti udari, šta? I kad Guđo uđe, be! Ti crve! Ovdje veri kako mali ko su razvili, evo. Malo, pa kupiš ti sela, jebo. Bogu dariš. Ne mogu da verujem. Bravo, ajde. A? Pa čekaj kurim. Evo, pa kupiš ljudi koji sela što je čovječ. Pa da on nije sela. Pa dobro, ali dolazim tamo, mislim. Davide, šta ti? Što vas je da Čeki. Ja rekao moj tvoj Igor, rekao pa opali malo. Viki! Ah, Kanada, pura šoka. Ladno to. Stavio i nešto. Stavio i nešto da sedi na... Slobodane, Akana! Ajde, stani se. Akani, Sedi na... nemate nigde da dobiješ. Akani, nemoguće. Kući, majke polana. Pa preki? Gledaj. Sudija! Idi kod Miladinka odmah.
A vedi, picchiano. Se stato Pa izmubio. После трябва да уđe već dvoje neće da prekinu. Ajde Igore, ajde. Stani ću tu sam. Zgadzuje da vidim. Ajde, što pičeš? Ajde! Ivane, prestani da radiš. Bacite bre, nemoj da šutiraš. Ajde, Valja, bola, Mirjano, no vidi nekoćina. A? Vidiš tu nekoćina. To tam pamte, to da iće stao. Još 17 dana. Čiki! Žukara, pa Aj, paži! Tako se da kasa vidi. Emi, ti si. ajde! Ne ide. E pa ja ne znam da li ima bicikla, ali ja ne idem ujutru. U 4 popodne krećem, znači oko 5 sam ja, znači 5. Ajde ću da vidim ako ima bicikla, ne znam da li ima, ja nisam išao dobro. Ajde, čao. Ajde, Bojane. Ajmo, stvorimo loptu, bre. Evo ga la bandiera. Šta ti misliš? Ovo je moj opet. Ede loptu, da primi. Otko! Ajde, tvoja. Miloše, da čitamo kako ću lepo priveš. Znači, idem bogat Miloše. Idete go. Dobre! Ete, alto. Ovo što nije bilo odinjeti.
Ali ko? Kada Željko? Bravo! Gigo, ovdje jedan! Gigo, Gigo! Neko sankcija ako prvi kopu nema Gigo! Ne igraju se tako. Ne, ne mogu više, imaju... Aj vidimo se, Janja. Ajde, pirata je drago. Igora ja sama. Joj, ovo je masa. Ajmo, Jarko! Na njega ujedi ga! Tu sam, ovo se miješao. Ne idemo lako nje. Sada puđe u koju. Evo, tako nam čovjek! Još i goma. Dajmo žuti! Moram da gledam sad. Pa šta? Gigo! Vraćam se na sredinu. Aleksa se odmojio. Bravo! A, probaj pojam sebe. Kreni stranu! Ajde! Zazuraj! Evo je! Nema gotovo. Hvataj! Bravo, Dolcov! Ovaj gol mora da bude. Igraj me, Milane! Masa, jedna. Miloša, šutaj, Miloše! Ti igraš mamenje? Няма, дане. Au, majko. E, vidiš da je u pravu Miljan. Nemoj za Branka! Bravo! Bojda, šta radi Bojan? Bravo! Ajde! Bravo, Igor! Mana! Ja stao to, ne stao, si tiče ne ide. Pa, kuma da navlja. Suđer, ruke! Gledaj ruke malo!
Neki vrede, braći. Bravo! Opirao bravo za bitno napadač. Je drago. Bravo, ajde. Mano. Daj, voći trebuje sad. Pojedite na njega, bre, putovani, bre, bre. O, jebemo mača. Brže, Ivane, pored njega, brže. Ajde! Ostanic. A u prazan put. O, svašta. Mono! Žile, pa tvoj komentar kako nauči. Bez komentara. Ni starac, Ajde, Mono! Čemu se slučajem, najdite? Sredina. A če drake je sredina? ujedi ga sad! Ajde! Znaš ti kako oni idu bolje igra? Oni opet je dali si igrači. Odbivaju najsamo sve znaju. Milo. Lazar ne se vada. Baci bre loptu u aut, ej! Ješ, skolte! Sudio! Ua! Baci aut, bre Igore! Oladi se salata, bre. Sutra će penali u 11 sati. Nagiću sutra u 11 sati. Mono Igora ne ide. Ajde bre, mono pojde da armasa i ja. Ajde, išite teren. Ajde, ne ide! Bravo, idi! Ajde, bre, mono! Ne, Dečković, jeli ga. Ja održavam, bolje.
Stigao ga ovaj Vuko Lopta ga stigao ispred njega i desi loptu ovaj udar u njega stavio. Stare repi, sve bebe. Ajde! Bravo, ajde! A bre, šta pimplate tu loptu, jebe mu mater. Sirar malaju, vozno odradu. Dragiću, penali sutra 11, Mislio ozbiljan. Iznervirao se. Bravo! Bravo, Ivane, bravo! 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 Aha! Bravo, ajde! Idi bre! Bravo! Ajmo! Ko? Ma gde? Ajde! Ajde! Slobodan je u njima Sirar malaju. Jeti, gata, jeti! Jeti! Poseci! Uva sudija! Uva! Sad će ga oni u zadnjem... Не то се бојаш, ма не пиеш. Ujeди. Ujedi ga sad! О, свашта. Јам па се дојде па мен. Не трафу. Изоде центаре. Koliko da ne... Baš strano. Чај се вас немој? Јом ќе ти види такмица. Аха. Још ти види такмица. Sad će prije nego... On se brane sam, graju šta. Graju. Ime što pimplaju tu loptu, bre, nije mi jasno. Oslobodi se odmah od nje, jebe mu malo ulazi u tripli, ga ne zna da triplite i ono... Ajde, bacere, čutraki! Ajde već Sirar malaju, Svira. Mirjano, hađeno i se ponisi drepti, šarmo i pači. Pa gata, ža. Eđe, lovi piste fal. Kuj, tega. Eđe, ti pojela. Naša loga, što da tatika. A ko vam je sam kurara, pa dan futbal že ostane. Znam šta. Ajde, Alumager. Koji su loptu sad će prvi gol? Alumager. Oni će prvi 14. Alumager. Mladi, ti što ne trče. Oni se brane, ja bih ga povukli sve. 14 dala Alumager. A neće praviti utakmicu. Ja bi ga ne kažem. Čiko bre! Bilo da kudali štiruju. Ali zastava kao šahovnica. Nema naš više problem sad. Nema da se vidi da se sutra u 10 sati. Bravo, ajde! Pa da, sad. Možemo i se vidi kad je lopta. Ne. Čuga, imamo nezavajti na jari. Ljudi, glupi koja... Bravo, Igor, bravo! Ujte, vraku, stao ćeš! Ua, sudija! Ne, uva, bravo sudija, pa da bravo. Već kad je novi sudiš, šta sada uva sudija? Da je uva. Molim? Da, u 10 sati, kaže, nastavak. Da. Pa mora da dođete ponovo sudija. Obavezno, samo vi čekajte.
Ujedi ga sad, ujedi ga! Aha! Na njega! O, bori ga koji što uloži kućku materiju. Bravo, Igore! Bravo Igora, Lalti na majku tvoju! O, bori ga nosi ništa više. A Lalti majka se porodila. Ajde, ajde! Gotovo, ide, bravo! Nisam se drao 20 godina, dečko. Sad se derem, ovo sam došao. Ti majmun da se derem. Ti nemoj da snimiš, moram te meni. Isključi zvuk. Isključi to ni isključi ga u pičku. Samo sliku to. Ajde ve, sviraj kraj da vidimo tvoji kanale, bre, mi zabavate, će bude mrak, neće vidimo. A pa to ne produžeti. Ajde bre, možete zabavati, skratite utakmicu. Ne produžeti. Ma kakvi produžeci, bre? Ajde, reflektor. Ajde, na njega! Ne daj mu to. Kopjar masove! Daj frar, mama liga, bradrak. Akana! Eto, lovio se Igor. Akana, da, bravo, ti kažem. A to mu je drugi žuti, sudija. Crveni! Ne znam koga. Ajde ve, svirajte kraj, da vidi se da je penali, zabavate. Reflektori pale. Čekaj, Febu. A mapa da skrije. 5 minuta skratite utakmicu i gotovo. Ajde, čao, šta je bilo i gotovo. Ne, on skraćuje ovoga. Ovo laži golman. Bolje brani penale. Radica Ilić! Djece se van čuje. Ja sam nervozan. Crveni. I jedan proba se pao. Crveni. Ja se spini pao. Nije ovo za žuti, ovo za crveni. Crveni, ne žuti. Živčani. Ne bre, ona je možda bolji golman. Crveni treba uloći, to je 4 lopta da. Stvarno glupost. Pa jebi ga. Pa lopta od dva, to promenili se ovo 4 lopta. Crveni. Ujedi ga Igore sada, firar mama liga. Ajde sad! Ujedi ga! Aha! Bravo! Akana, tako. Crveni mu daj više. Crveni bre. Opet on. Opet. Briga sada ko futbol. Uzirala to spičar. Ajde bre, Ljubara, ta razmika. Ajde! Gdje je bre, bravo? Pa da ga smisliš. Bravo, bravo, ajde! Nema igrača napred, oni više ne... Rano se. Prekidajte utakmicu, bre, se vidi penali, bre, će da padnemo u mrak. Branja će tu pade mrak. Još Branja? Je bio u mati. Da ga najde jako najbolje. Evo, ja, no, ali nostru golman je svakom času. Dobar. Zeko Vilo je super, ali nostru doktor. Dobar je. Ruka! Ruka sudija! Bravo, sudija. Penali.
O, Javore, desi. Ovaj stari stao baš gdje ne treba. Dobro, dobro. Ovo sad ide preko gola bar 2 metra. Ima. Koliko ja da vozim formulu, isto toliko onda brani penal. Boga mi... Dobre. Dobro je, pa sam jebi ga. Ko šutira? Branko. Sad ovaj da da gol. Samo da Branko da gol sad. Ko šutira sad? I've paid my dues. Kućeš Milane, beš napolje. Te pritisnu damo. Snima gdje miniš, gdje Milica ića, ej. Ej! Maki, snima gdje miniš. Everything that goes. Čarapanta ga digna. Ajmo sviđanja slika ovako. Ajmo Marito, pali ti! Ajde, čekaj.